Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за адет хьанвайвал райондин сайтдай къачунвай хабаррилай башламишда. ИкӀ, алай йисан 10 лагьай ноябрдиз райондин культурадин дворецдин залда вири дуьньядин жегьилрин йикъаз талукьарнавай шадвилин мярекат кьиле фена. Райондин спортдин, туризмдин ва жегьилрин крарин рекьяй комитетди, райондин образованидин управлениеди ва жегьилрин парламентди саналди тешкилай мярекатда кьиле Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов аваз, райадминистрациядин жавабдар работникри, школайра хъсан къиметар аваз кӀелзавай ва конкурсра тафаватлу жезвай аялри, жегьил спортсменри ва абурун муаллимрини тренерри иштиракна. Эхиримжи йисара Сулейман-Стальский районда инвестиционный проектар гегьеншдаказ кардик акатзава. Сайтда хабар гузвайвал, мукьвара Вини СтӀалрин хуьруьн территорияда интенсивный къайдадин багълар кутунив эгечӀнава. Кьилдин касдин такьатралди тешкилнавай Паласа карханада 35 гектарда цӀийи жуьредин багъ кутазва. Санлай къачурла, пуд йисан къене Паласада 250 гектарда интенсивный къайдадин багъ кутада. Проект кьилиз акъудунал Сербиядин, Краснодарский крайдин ва Кабардино-Балкария Республикадин пешекарар желбнава. Им неинки районда, санлай Дагъустан Республикада вичиз тешпигь авачир проект я. Алатай гьафтеда, 11 лагьай ноябрдиз, Сулейман-Стальский район муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова агьалияр кьабулна. Арзаярни асул гьисабдай чеб кӀвалахдалди таъминарунихъ, хуьрера социальный месэлаяр гьялунихъ, яшайишдин кӀвалериз цуькдай чилер чара авунихъ ва маса месэлайрихъ галаз алакъалу тир. Нариман Шамсудиновича агьалийрин дерди-баладихъ яб акална, абуруз тамам жавабар гана, са бязи месэлайрин патахъай талукь къуллугъриз тапшуругъар гана, абур гьялунин месэла вичин кьетӀен гуьзчивилик жедайди къейдна. Райондин уьмуьрдикай, ана кьиле физвай вакъиайрикай ва тухузвай кӀвалахрикай агьалияр хабардар авунин карда Куьредин хабарар газетди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. Малум тирвал, алай йисан 7 лагьай ноябрдиз Сулейман-Стальский райондин вад лагьай сеферда эвер ганвай депутатрин собранидин 39 лагьай заседание кьиле фенай. Чпихъ район патал еке метлеб авай ирид месэладиз килигай депутатри талукь къарарар кьабулай и заседанидикай чӀехи макъала Куьредин хабарар газетда ганва. Чна винидихъ лагьайвал, заседанидал са шумуд месэладиз килигна, комиссияр тешкилна. Абуру 14 чин аваз акъуднавай газетда тамам муьжуьд чин кьунва. Гьелбетда, са обзорда абурукай рахадай мумкинвал чаз жедач, гьавиляй за гьар са касдиз абур газетдай кӀелун меслят къалурзава. Малум тирвал, алатай гьафтеда Россиядин къенепатан къуллугъдин работникрин югъ къейд авуна. Идахъ галаз алакъалу яз газетдин кьвед лагьай чин и сувариз талукь материалри кьунва. Абурай аквазвайвал, сувар райондин къенепатан крарин отделдин работникри къейд авуна. Хиве авай везифаяр намуслудаказ кьилиз акъудзавай работникрив къиметлу пишкешар, нубатдин чинарни агакьна. Кьвед лагьай макъалада вичи гзаф йисара райондин къенепатан крарин отделдин начальниквиле кӀвалах авур полициядин подполковник, гьуьрметлу ветеран Абдуллатиф Пирисмаилован уьмуьрдин ва къуллугъдин рекьикай суьгьбетзава. Ада 1957 лагьай йисалай та 1987 лагьай йисалди вичин уьмуьр къанун-къайда, агьалийрин хатасузвал хуьнин баркаллу кардиз бахш авуна, къейдзава макъалада. Вахт санал акъвазнавач, вахтунихъ галаз санал гзаф крар, вакъиаярни тарихдиз физва. Бубайрин мисалда лугьузвайвал, устӀар кьейила кар амукьда, инсан кьейила тӀвар. Эхь, лайихлу ксарин тӀварар, экуь къаматар, абуру авур хъсан крар несилрин рикӀелай алатдач. Гьа ихьтинбурукай сад КПСС-дин 24 лагьай съездин делегат хьайи Тават Залбегова тир. Газетда ганвай макъалада къейд ийизвайвал, эгер Тават Къурбановна чи арада амайтӀа, и йикъара ада вичин 90 йис тамам хьун къейд ийидай. 1926 лагьай йисуз Кьиянрин хуьре дидедиз хьайи Мегьрибани дишегьлиди жуьреба-жуьре къуллугъар авуна. Абурукай яз 1965 лагьай йисалай 1982 лагьай йисалди Герейханован хуьруьн советдин председателвиле зегьмет чӀугуна. Халкьдин патай гьуьрмет, кӀанивал къазанмишна. Эхь, Тават Залбегова хьтин инсанрин тӀварар мидаим я, кхьизва макъалада. СтӀал Сулейманан райондин гьар са югъ, гьар са гьафте кьуртӀани, абур лишанлу вакъиайрив, мярекатрив ацӀанва. ИкӀ, ноябрдин сифте йикъара райондин общественностди Россиядин игит Радим Халикьован тӀварунихъ галай Кьулан СтӀалрин юкьван школадин 100 йис тамам хьун шад гьалара къейд авуна. Куьредин хабарар газетдин чун рахазвай нумрада са шумуд шикилни галаз ганвай макъалада школадин юбилей шад гьалара къейд авурдакай, и йисара школа фейи баркаллу рекьикай, адан къенин йикъарикай суьгьбетзава. Куьредин хабарар газетда райондин прокуратурада Куьруь хабарар чаз кхьизва, Ажайиб кьисметдин сагьибар, Хуьрерин поселенийрин администрацийра рубрикайрик кваз ганвай материалризни еке чка ганва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин 45 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Газетда хабар гузвайвал, и йикъара Ново-Огарёвода авай Россиядин государстводин кьилин резиденцияда Россиядин Федерациядин Президент Владимир Путин Дагъустан Республикадин кьил Рамазан Абдулатиповахъ галаз гуьруьшмиш хьана. Дагъустандин кьили уьлкведин руководителдиз эхиримжи пуд йисуз республикада проектралди идара авунин къайда кардик кутунихъ галаз алакъалу яз, регион яшайишдинни экономикадин жигьетдай вилик тухунин барадай хъсанвилихъ хьанвай дегишвилерикай суьгьбетна. Идалайни гъейри, гуьруьш кьиле фидай чӀавуз республикада арадал атай кьетӀен гьаларихъ галаз алакъалу яз республикадин ва федеральный органри кьабулай серенжемарни веревирдна. Обществодин ва государстводин вилик лайихлувилерай мукьвара Россиядин Федерациядин Президент Владимир Путина Дагъустандин Госсоветдин гьуьрметлу председатель Мегьамедали Мегьамедовав Россиядин Федерациядин Президентдин премия вахкана. Идаз талукь яз газетда къейд ийизвайвал, Мегьамедали Мегьамедова мураккаб 90 лагьай йисара Дагъустандиз регьбервал гана. И асан тушир девирда адалай баришугъ тежер мидаяр яз акси акъвазнавай ксарихъ галаз рахадай чӀал жагъуриз алакьна. И кардин патахъай 1998 лагьай йисарин вакъиайри ачухниз шагьидвал ийизва. Газетда кхьизвайвал, Сад тир Россия партиядин председатель Дмитрий Медведеван общественный приёмныйдин региональный отделениеда Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин депутат Гьамидуллагь Мегьамедова гьалияр кьабулна. Махачкъалада Расул Гьамзатован тӀварунихъ галай библиотекада Дагъустандин регионрин уртах агропромышленный Дагпродэкспо выставка-форум 14 лагьай сеферда кьиле фена. Санлай къачурла, газетда кхьизвайвал, ана 20-далай артух карханайри иштиракна. Выставка-форумдин макьсад регионрин арада алакъаяр мягькемруникай, суьрсвет, товарар ва къуллугъар республикадилай къерехда маса гун патал къулай шартӀар тешкилуникай, экономикадин агропромышленный хилез инвестицияр желб авунин кӀвалах вилик тухуникай ибарат я. Мегьарамдхуьруьн районда терроризмдиз акси комиссиядин нубатдин заседание кьиле фейидакай, Махачкъалада са куьчедиз машгьур журналист, общественный деятель, ВикӀегьвилин ордендин сагьиб Гьажи Абашилован тӀвар ганвайдакай, лезгийрин СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай театрда Къизилдин раб пьесадин бинедаллаз цӀийи тамаша эцигнавайдакай кхьенвай макъалайризни Лезги газетдин нумрада еке чка ганва. Республикада тӀвар-ван авай общественно-политический деятель, филологиядин илимрин доктор, профессор, академик, Дагъустандин педагогикадин илимдинни ахтармишунрин институтдин директор, республикадин Халкьдин Собранидин депутат. Вири и дережайрин ва къуллугърин сагьиб гьа са кас я, чаз виридаз хъсандиз чизвай, вирида вичиз гьуьрметзавай Гьамидуллагь Исмаилович Мегьамедов. Адакай Лезги газетда педагогикадин илимрин доктор, профессор Загьир Загьирова кхьенвай макъаладиз Образованидин руьгь ва рикӀ лагьана кьил ганва. Кьадардал гьалтайла, макъала чӀехиди туш, амма мана-метлебдал гьалтайла, лап зурбади я. Макъаладай кӀелзавайдаз Гьамидуллагь Мегьамедов уьмуьрда фейи ва физвай баркаллу рехъ, ада республика, халкь патал авур ва хъийизвай крар, кӀвалахар аквазва. Руьгь ва рикӀ — ибурни гзаф манаяр авай гафар я. Сад лагьайда, инсандин къенепатан дуьнья, адан къанажагъ, къилих къалурзаватӀа, кьвед лагьай гафуни сифте нубатда инсандин бедендин сагъламвал, гужлувал, диривал лишанламишзава. Вири и ерияр Гьамидуллагь Исмаилович Мегьамедоваз хас я, кхьизва макъалада. Гаф кватай чкадал къейдиз кӀанзава хьи, республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин гьар са нумрада экономикадин, социальный рекьерай виликди камар къачузвай Сулейман-Стальский райондикай, ана кьиле физвай дегишвилерикай, инсанрин баркаллу крарикай кхьенвай материалриз екедикай чка гузва. ИкӀ, и нумрада кьилди къачуртӀа, магьсулдарвал вилик тухун патал районда кьабулзавай серенжемрикай суьгьбетзава. Газетда кхьизвайвал, районда йисандавай йисуз кӀватӀ хъийизвай техилдин кьадар артух жезва. Къведай йис патал районда 1850 гектарда техилар цанва. Зардиян, Полоса, Горец, Куьре-Агро карханайри Агъа СтӀалрин ва Курхуьруьн арендаторри районда магьсулдарвал вилик тухуник еке пай кутазва. Дяведин йисара гел галачиз квахьайди яз гьисабиз хьайи ва мукьвара Польшадин Седлце шегьерда стхавилин сурара кучуднавайди яз малум хьайи Кьасумхуьруьн райондин ЦицӀерин хуьряй тир аскер Гьажибег Амахановакай ва чӀехи бубадин суракьда хьайи адан хтул, алай вахтунда Туркменида чӀехи са трестда отделдин начальниквиле кӀвалахзавай Зейдуллагь Амахановакай кхьенвай макъалайризни «Лезги газетдин» нумрада еке чка ганва. «Дагъустандин культурадин меркез» и рубрикадик кваз газетдин гьар са нумрада къадим Дербент шегьердин тарихдин имаратрикай, пак чкайрикай ва музейрикай материалар гузва. Чун рахазвай нумрада гьуьле сернавзавай гимийриз рехъ къалурзавай маякдикай суьгьбетзава. Макъалада кхьизвайвал, Дербентдин маякдин бине 1855 лагьай йисуз кутуна, 1862 лагьай йисуз адан 26 метр алай минара хкажна. Каспи гьуьлуьн къерехра авай вири 26 маякдикай анжах Дербентдин маяк архитектурадин памятник я, адан кьакьанвал гьуьлуьн винелай 47 метрдиз барабар я, къейдзава макъалада. И йикъара лезги чӀалал кхьизвай агъулрин шаир Камалдин Агьмедован 70 йис тамам хьана. Идахъ галаз алакъалу яз Дагъустандин писателрин союзда шадвилин мярекат кьиле фена. Анал рахайбуру къейд авурвал, Камалдин Агьмедов Россиядин Федерациядин писателрин союздин член хьанвай агъулрин сад лагьай шаир я. Адан гъил хьайи агъул мани, Магъу дередин авазар, Лацу живед къугъунар, Гагь марф, гагь рагъ ва маса ктабар хкатна. Газетдин нумрада Камалдин Агьмедован Квез такурай, Гьуьл, Ваз килигиз ва маса шиирарни ганва. Журналист Нариман Къарибова педагогвилин зегьметдин ветеран Дадаш Дадашевакай, Ильяс Аббасова гьаждал фейила рагьметдиз фейи билбилхуьруьнви Абдурагьман Абдулвагьидакай, журналист Алаудин Гьамидова къайдаяр хуьдай органра кӀвалахзавай лезги хва Радик Мегьамедкеримовакай, газетдин корреспондент Рагнета Рамалдановади кикбоксингда Европадин чемпионвилин тӀвар къачунвай чи ватандаш Рагьим Алиевакай кхьенвай макъалаярни мана-метлеб авайбур, кӀелиз хуш къведайбур хьанвайди къейд ийиз кӀанзава. Лагьана кӀанда, метлеблу материалар, фикир желбдай хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз, абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Эхирдай ихьтин са кардикайни лугьуз кӀанзава. 2010 лагьай йис патал газетарни журналар кхьин давам жезва. Ни гьи газет, журнал подписка ийидатӀа, им гьар са касдин хушунин кар я, ятӀани чахъ чи милли къилих, ватанпересвални хьун лазим я. Гьавиляй гьар са касдиз сифте нубатда «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетар кхьин чарасуз я. Лугьудайвал, жуван вацӀ жува чӀехи авуна кӀанда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.